Nanometre ölçeğine indiğimizde artık etrafımızda gördüğümüz canlılardan ilham alamıyoruz. Çünkü yapıların şekli artık mekanik olmaktan kuantum olmaya doğru evriliyor. Fakat yine de doğadan ilham almaya devam edebiliyoruz. Mesela bu bir kinesin proteini. Bir mikrotübül üzerinde hareket ediyor. Bir şeyler taşıyor. Onun böyle yavaş göründüğüne de bakmayın, biz anlayabilelim diye öyle yapılmış. Yoksa bunlar göz açıp kapayıncaya kadar vücudumuzda sayısızca kez gerçekleşiyor. Çünkü kuantum ölçeğinde hareketler bizim ölçeklerimizden çok daha hızlı gerçekleşiyor. Aslında düşününce içimizdeki o molekül kompleksleri de hayalini kurduğumuz nanobotlardan pek de farklı değiller.